ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯎꯔꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯒ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯒꯗꯣ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯀꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯒ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨꯅꯦ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅꯦꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯗꯗꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕు ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯗꯗꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯊꯨꯝꯍꯜꯂꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯣꯕ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯔ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯂꯒ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨꯕ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯑꯦꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯕꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯁꯤꯈꯤꯅꯤ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨꯕ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯣꯁ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯗꯗꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯗꯗꯥ ꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯗꯕꯨ ꯀꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯒꯦ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯊꯣꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯗꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯆꯣ ꯑꯋꯣꯏꯕꯩꯔꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯁꯦ ꯑꯌꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯀꯞꯆꯅꯤꯀꯣ ꯀꯞꯄꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯞꯄꯣ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯃꯥꯏ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯣꯔꯛꯏ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯗꯗꯥ ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯛꯇꯣꯔꯦ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯗꯥ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯛꯑꯅꯤ ꯊꯤꯌꯣ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯁ ꯍꯤꯔꯣꯏꯟ ꯁꯥꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯗꯥ ꯌꯦꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯔꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯨꯗ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯧ ꯃꯆꯤꯠ ꯂꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯁꯥꯔ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯦꯛꯑꯞ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ
ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯣꯡ ꯕꯖꯥꯔ ꯃꯌꯥꯗꯅꯦ ꯁꯔ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯁꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯌꯥꯎꯖꯔꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯁꯨꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯕꯨ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯌꯨ ꯄꯤꯊꯛꯏ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯅ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣꯅꯦ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯅ ꯃꯔꯣꯜꯒ ꯐꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯆꯥ ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯐꯖꯩ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯕꯨ ꯇꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯏꯜꯂꯛꯏ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯍꯩꯅꯗꯕꯣꯏ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯕꯨ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯆꯨꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯕꯦꯒꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯗ ꯂꯦꯟꯅꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟ ꯃꯔꯣꯜ ꯐꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯏꯐꯅ ꯈꯪꯅꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯁꯅꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯎꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯅꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯎꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯁꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯄꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥ ꯁꯣꯛꯂꯝꯅꯤ ꯒꯥꯏꯅ ꯑꯦꯅꯤꯋꯦ ꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯔ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯤꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯗꯗꯥ ꯅꯪ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯔꯅꯣꯕ ꯗꯗꯥ ꯂꯥꯜꯂꯦꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯅ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯖꯦꯝꯁꯇꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯁ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯀꯣꯏꯂꯩꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯟꯅ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯔꯛꯀꯦ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯕ ꯗꯗꯥ ꯑꯣꯛ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯔꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕꯗ ꯂꯩꯔꯁꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯥꯏꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯨꯃꯥꯏ ꯍꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯣꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯌꯥꯝꯕ
James nasili harauba pankai leitre. Picture bu thengnabada thamoi de lotuna thamba pukningi wa kaya amasu haigena khalli. Jan aidi nang thibada sidori. Noirom nang thengnabra na chale. Fana suyami adubu nong mata thengnadi. Aiba kahingya. James na oina na haidai. Mani. Nang nahan ke kai lege ba. Nang gisa ayuni lakni na lotpadi na teko. Aidi ning thokong da lei. Ado nang busi ke daromino kanaga lake. Ngasi sa check up hilak pani. Dadadi sida kai lege. James di check up haidu da jam na khali. Aidi sida pui. Kai pui haino. James na nok fetoranga. Aidi sida medicine gi doctor oina pui. Picture na mami to lok thorak laga. Ha, oi kiro yamba. Yamba se doctor ra. Mane. Ado nang bu yamba do ko gono ba. Ta ba yang koi thui. Yamba sina nungai do bani. Tan ja da gaini doctor ma lauri. Picture na serial number 1 da lai ma hana kori. Picture ta da. Aima, doctor la amale ai kori. Doctor kanano. Gaini doctor thoibini. Wahai do tabada James ngakna. Kare. Picture do kem ta khan nai ri. Mani, ai tha manga mapung phari. James do picture gi wahai do tabada. Braza tabagum thokre. Masadu gyan men ta da bagum tawi. Thamoi da so karino khang da ba chaina ma khak pi ri. Ngasai da gi ma ta saining silode. Harauba nungai bagi wakhal la tawringi. Picture pisu ili. Aduga magi pukta so phina khomba da so rei. Hagot ke tawbaga hagot pangamre. Masadu wana muktu ge tawi. James so pakhat pai kai boy. Picture bungai. Tam na wana na ba tawbi. Tam na taw sokani. Picture mamonok laga. Kaisa tawrai da. Khong sa sing hau bagi ni. Aduna ni ihadre me. James nungai tana. Hoishi tam na changu. Nang da tom lak pra. Dawriba mayam do Newton lap tak na yeng laga lay. Ani nagi mo ong do masada chingnan mana pik tan kre. Picture nok pang mapa chana kre. Newton na lepa do uri. Kay dawri no ay kaw sila e. Newton na nok sinaraga chang e. Iyamba to mana yung ginupani kang no mo. Newton na. Hi, ay giming Newton. James so makote tung thok laga. Ay gina James. Dada, ay som na koroga lay James na. Oh, ado day sa changagi. No yan nileho ko ko. Newton na. Hoy, funny. Asom na picture, check up tau maloy naga yung dahan na batawri. James si nung taba na loy ri. Masado ay famumata hangre. Matom ta sonjay. Ay nagkalori ba? Sagal ba mayam sa? Masig tok na tayo na rin na. Ay bozo kay dong ni. Newton sounding manaloy ra bani. Maram de so hanghang de. Masado khairang khai sound na raga tumin na magi chat pham thok puchani. Kay no da asok tu na chari siba. Itom da thama magi haira. Nangi lak pa dro akhong pali do. Picture yang wana. Chat phapam ngamje wahabana. Newton na kem da khan na hairi. Wari leo. Picture so magi fibam doga. Hairak ni bawa do tabada mathwai nungai tre. Piri piri torang hairi. Hoi, ay leo ragi. Asi hairaga angang amaway bagi haunabi. Dukana magi makhongda changsilaga phamlaga lay. Tasing na makoy so line gari da lakpani. Ado na parking tam na dyan na buha na bani. Newton sauraga dum chani. Tung na hanafaw yung lamde. Picture na. Sung chachaloy khang ni nga si. Sira sa sini eh. Newton na tung onthorak pada picture layramde. Newton pakhat na mong chalay. Picture na suktola pamamada obada. Newton na. Kedore. Kem da khumdi oinari ni khangdi. Saroy ni haina paithok laga lay. Newton na kon kalap nairi. Tadro na. Tade. Tadro di na. Lana do pana na thara di sini khango. Picture mapira chelaga. Dada. Newton wa makha tadre. Picture gi makhutto ta pairaga tingi. Gari da kakhali. Gari do mesuk ta tongi.
Manung da hana gi mi khar sa dong ga lerammi. Pictro mapi te tholaga tumina chali. Newton so do mangai. Yum hek yobaga pictro phamung changlaga tongkhre. Newton sa sorry ni haina hanna fau yengde. Ingkol da changlaga napi senglaga leikre. Matamdi samauki. Pictro so tongkhra mali. Chaki matamga amata khangre. Newton so pictro bo hodok pirundre. Mano oina thombiki. Chak tu loibaga pictro bo hodorei. Taro macha hagolose thengeba. Pictro mamit ka do kap lubagi ipomi pomi. Hagolo chak charoslo. Mamai du lek thoknaga amuk tongkhre. Newton na pictro bo chingkhalaga. Sorry Rosefo. Hena do maponi nushiraga kapai. Kaisu tongde. As nang siniba phagi do bogi yade ko. Ai kem ta taning de. Newton picture gi makok to nushina nalaga. Nushibana ai thawai se. Hagolo se phagi do bone ba. Picture kapi hena. Dada gi thawai se ai la le ba. Nang ya pate. Ai bo se amali se kai gi no. Dada na do mai doraga. Ai nuai rap ni khanbra. Dada na tana ai kana re ege. Yare ba phagi do bone se. Nushidana ne laknaba matung na tawroreba. Taningre aina ke dawro bagino. Phagi bodo mai taw bhauna bra. Nushidu chomta. Nangi kegi nupaga noktana leramino. Asi hainaga picture gi makutto ta paina gairi. Si aina trosa kegi mingonda pahaliba. Picture pai tholaga. Kem taibira kano. Jakam na charai. Newton picture sawa fan number kana themi. Si kana gi no haibani. Ai na tro. Sina macha sisu kana gi no. Ai gi ne khangba. Thengbir kano. Si yari basana sa. Si kana gi no ba. Ai gi na tro sa. Taning de ko si dem ta. Nang yam phatte. Oi kya. Mi cham na khangaba mi ni. Ai tu sin ga daw bani. Aduda mana ai ngak pi bane. Sengdi sengi ko. Dada. Ai nang yam nushi. Ai gi mit i makhana gi mikuk matala faning de. Ai leiringe nang bu kai nang da waloi. Yam nung ai na thambi de ba. Hayeng wai ja sana sa. Tai bang farok naga ai khoi sam ngai doini. Ai nushi bra. Nushi ba yo wai sa. Maside hen ba maleram made. Aina nang mo kya nushi ha basa. Nang na uriba khangni badu dagine. Hena chawang na talakani. Nang legi thawai ni. Aiso nang buyam nushi. Nang na inaktagi lap na chatkibada. Aisa ito amta kapningi. Dada na ibu thadok laga chatkidra khangde. Ay dada buyam nushi. Ay bo asuk nushi bire basina kaingi. Mayam sa ay isa ni isabo kalak chabasu pawai. Masih ba nushi mali nang koi bagi apu bidoi ni nang ifirot phasa ba mayam sulai bini ai di kauri nang na ok mari chani ngai bado kauni na hey wai angang se tin or tar mai lai zarani kai ga ai ma chana chani ngai ba khuding ne ai ni loi pisani aduga ne nang na ise cha ga ra so ai jas ai gi sadong se ka ga pija doi ni kai no nang na patam wai ngak ta ngang si ba Pumnama nushibagi mayayna ni. Nushibahan man bain. Ay na nang inafamda pibada. Karisyo pa mo balayti. Ado noy kakana ne. Ano ningol chakaw bay paway balak ni amani. Picture haraw na. Asing bera. Aya haraw eh. As ado dada nani kamay kangi ba. Nasay ting na ba. Ano kay ngonda hay na ba. Nisaw ni nga di kay da hay do ba. Picture pairaga. Nang nabuk patraga. Ani no yam nushi nalay. Kanana so ayat apat amat tapi de. Chara na amada chara so thamoy na khaida ba maga. Nushi na haraw na lay rabade. Pumna mawat pa matalayte. Sangsara si hay na baduni. Picture ga Newton ga da so thoklare. Somdana Henry na phone da. Thoy thengi nang lak tribo.
Pretty loan gado fairy. Party loidore. Nang nupa nati. Ngagtang chatladi ngan lalakpo kaidogi. Pretty sound nairi. Taning de ko. Nang ayaw do delay biadro. Kay ni na tori no khangdi. Asi haraga phone do fat ka kri.